No nii, tervist siis kõigile. Täna lõpetame aasta 2019 ära ja alustame siis aastaga 2020. Aastas 2019 on siin praegu jäänud umbes 4 tundi, kell on natuke 8 läbi praegu. Ja ma räägin siis praegu ära, mis sai aastal 2019 tehtud, kuigi ma olen seda juba vist siin mõnes videos rääkinud. Aga nüüd ma võtan kõik need teemad ilust üle jälle. Siis ma toon need raketid ilutulestiku siia, näitan need ära. Ja siis põhimõtteliselt lähen lasen ilutulestiku taevasse. Ja siis, kui juba uus aasta on alanud, siis räägin, mis plaani mul aastal 2020 on. Nüüd ma loodan, et mul vanemad vaatavad all telekat. Ma loodan, et see teleka heli väga asja peale ei jää. Noh, jääb siis jääb, ega midagi ei juhtu. Igatahes, mis sai sellel aastal tehtud? Kaks suuremat video sai tehtud, mida ma tahtsin teha. Üks oli Ungari reis ja teine oli Viivikonna külastus. Ungari reis tuli päris hästi välja, võibolla natuke seal vahepeal kaamera värises, aga muidu täitsa tip-top oli. Viivikonna natuke halva kvaliteediga jäi, sest mul kaamera suht rappus jälle käes. Aga okei. Eks aastal 2020, kui mul jälle on võimalus sinna minna, siis äkki teen video uuesti, eks näis. Isens sellel aastal sai väga vähe videosid tehtud. Kõige rohkem videosid ma tegingi vist aasta alguses, kuskil, ma ei teagi, ehk oli märtsis ja aprillis kuskil. Ja siis mul jäi nagu videod pausile. Ja see oli põhiliselt sellepärast, et siin ma ei leinud mitte mingid huvipakuvad kohti siin lähedal. Alar pidi tööl olema, Alari ratas on ka põhimõtteliselt täiesti katki. Sellega saab sõita ka mitte väga kaugele. Ja üldse oli nagu muid tegevusi. Et ei olnud väga viitsimis ka kuigi siin hästi kaugele minna. Sest probleem ongi praegu see, et ma ei ole siin ligidal leidnud ühtegi siukest suuremat mahetud kohta. Ja need on siin, neid väiksemaid on, aga kui need väiksemad on juba mingi kaugemal kui 15 kilometrit, ma ei viitsi väga rattaga hakata sõitma sinna, et mingi 7-minutiline videofilmida. Ei, kui ma leian mingi suurema, mingi tehase või kaevanduse, siis ma lähen. Siis ma võin pikemaid maailma maha sõita. Nii. Plaanis oli sellel aastal veel sondas oli mõned kohad, mida ma tahtsin üle vaadata, aga ühe mahetud koha asukohta ma ei saanud täpselt teada ja ma ei hakkanud siis, mingi lihtsalt ise otsima minema, et äkki ma leian. Ma ei oleks seda niimoodi üles leidnud ja teine koht ma ei teadnud, kas sinna tohtis minna. Kui ma järgmine aasta viitsin, siis äkki lähen käin need läbi. Eks näis. Midagi siin ma lubama ei hakka. Nii. Järgmise aasta plaani ma olen tegelikult juba rääkinud siin eelmistes videotes natuke, aga nendes ma räägin siin selle video lõpus. Aga, mis siin ikka? 2019. Kas ma olen selle aastaga nüüd rahule jäänud? Videode suhtes oleks võinud rohkem videosi olla, aga siukes kaks suuremat videod, mida ma tahtsin ära teha, sai tehtud. Nii et mõnes mõttes hästi, mõnes mõttes halvasti. No loodan, et järgmine aastal on natuke paremini videode suhtes. Kuidas mul endal 2019 lihtsalt läinud on? Ma olen suhteliselt normaalselt. Pole mingisuguseid suuremaid probleeme olnud. Eks nüüd näis aastaga 2020, mis seal juhtuma hakkab, sest 2020 ma lõpetan 9. klassi. Eks põhikooli lõpetan, siin eksamid ja muud sellised asjad. Eks näis, kuidas siis saab videosi tehtud. Aga okei, ma olen nüüd siin, ma ei teagi, kui kaua ma siin räägin nüüd olen. Igatahes ma olen toon ilutulestiku siia ja siis näitan ikka teile. Nii, need on siis raketid, mida hakkan aastavahetusel laskma. Üks juba suurem pakk on, siis on kolm paukurakette. Need teevad hästi kõva paugu, nendel nagu kuskis valgusefekti ei ole, aga pauk on neil hästi kõva. Siis on Tomahawk raketid, mis on minu oks kõige mõtetumad.
jaa , on sellised väiksemad pakid veel . Need iseenesest kõik need pakid on eelmisest aastast , mis jäid eelmine aasta taevasse laskmata . Ma mõtlesin , et ma jätan need suveks . Suvel ei olnud väga võimalus kasutada neid , sest liiga hilja läks pimedaks ja ma ei joonud üldjuhul kauem kui kella 9 jõues . Nii et jah , need siis . Eelmine aasta oli mul veel üks selline pakk ja siis oli kaks veel suurem pakki . Aga noh , see aasta on siuke üks suurem . Aga jah , mis seal ikka . Ma arvan , et ma panen kaamera laadima , sest mul on selle laku ausalt öeldes päris tühi juba . Ja näeme juba siis , kui hakkab ilutulestiku laskmine . No nii , kell on praegu kuskil 58 vist , 11:58. Juba paugud käivad seal tagapool . Natuke vähemalt enne käis . Ja ma arvan , et ma lasen ka enda raketi nüüd õhku natukese . Ja ole tasa praegu . Nii okei , saab jätkata . Paugutame millegipärast ei vaiksemaks praegu . Eks näis , ma panen enda pakki ka valmis ja siis lasen selle taevasse . Seal tagapool keegi laseb seda , lasti enne seda , mis iganes , seda vulkaani . Aga igatahes , okei , ma panen selle suurema pakki valmis ja siis tähistame uut taas . Filmib . Nii , ma lähen süütan selle suurema . Seal lastakse ka ette natuke . Aga igatahes jah , head uut aastat siis kõikidele , nii heiteritele kui ka fännidele . Jah , tänud siis kõigile fännidele , et olete fännid , heiterid , mina ei tea , teie võiksite muuta enda suhtumist minu kanali suhtes , aga no kui ei meeldi , siis ega ma ei saa midagi teha . Okay. Mis siis negatiivselt praegu , ei tea siis seal tagant ka , mis seal taga teha , natuke kaotab jälle see kaamera fookus ära . Olete kore ? No nii , läheb seda paremaltki . Taga valgus seda näha . Ma ei tea , praegu ei ole kuskilt näha . Ja seal poolt , linna poolt natuke . Ja siit samas lendab kohane . Oi , pakkus ümber ja kõik minu hoovi peale . Okei, siis sellega . Taga lüganuse poolt käib ka natuke paugutamist . Nii et jah . Nii , see põhiline suurem paks on nüüd õhku lastud . Taga rakette . Aga nüüd tuleb hakata neid väiksemaid pakke siis õhku lastud . Püssi linna poolt on natuke rakette . Need on hästi kaugel maha . Ja seal tagant on ka veel . Mul tunne , et ei kuule absoluutselt midagi , mida ma vahepeal rääkin . Aga noh . mida siin näete praegu ? Praegu tuleb igas suunas , nii ma isegi ei tea , kust suunas filmida .
sealt tagant tulevad ka mõned. Nii, aga ma olen üks väiksem pakk veel. Ja ma tahan õhku lasta. Ja mis siin enne ümber läks. Ja vaat, laseme selle õhku siis. Tagant. Sõike efektne tule show. Rakette, neid hakkati juba vist mingi kello 10 saati edasku, nii et noh. See paugutamine on siin juba pikemat aega kestnud. Kogu sul huvitas, et kogu kestab seal nüüd, sest mul hakkab video aeg raisku minema. Suur pakk tundub olevat. See pakk juba enne siin töötas, siis kui ma selle teise väiksema raketipakki panin tööle. Ja seal pool käib juba paugutamine. Päev natuke käis. Niugi aitab sellest, sest ma olen seda juba päris kova filminud ja ma ei tea, millal see ära lõpeb. Siis see ainult jääb kestma, mul on tunne. Aga okei. Okay. Pauguraketid veel, neid võib lasta. Lõppes ära või? Okei, jah, see suurem lõppes ära nüüd. Okei siis, ma ei tea nüüd kaua ma siin filminud olen. Ma vaatan, võibolla mul neid väiksemad pauguraketid veel. Võibolla ma olen kõnni püssi vahel ringi lasen siis neid. Väga hea. No nii, raketid sai nüüd taevasse lastud. Ja teeme siin sellise väikse tiiruga püssis. Vaatame, mis siin toimub vana aasta ööl, uue aasta vastu. Praegu on suhteliselt pime siin. Vahest on siin valgus natuke rohkem olnud. Ma ei tea, miks siin täna nii pime on. Aga okei. Ma arvan, et me liigume igatahes. Ma ei teagi, kuhu me täpselt liigume. Vaatame, teeme siin püssis jõukese ringi. Jah, eks näis. Aga... Uue aasta plaanides siis... Ma istun siia maha. Ei näe mitte midagi, aga... Uue aasta plaanides siis nii palju natuke, et... Ma kavatsen hakata videotele lisama subtiitreid. Panen selle kaamera tegelikult teistpidi. Nii, nüüd te näete mind ka. Vits on natuke ees. Subtiitreid kavatsen hakata lisama videotele. See on kõikidele videotele. Ja nende eesmärk on nagu see, et on nagu minu rääkimisest natuke parem aru saada. Et need, kes võibolla ei räägi eesti keelt emakeelena või kui ma räägin ebaselgelt, siis on nagu parem aru saada. Siis teine asi, mida ma kavatsen hakkada avastusvideotele vähemalt lisama, on see, et siuke väike kaart, mis nagu näitab, kus mis täpsemalt asub. Ja kolmas muudatus, mida mul plaanis vähemalt on see, et videote thumbnailid, ehk siis video need pildid, et need hakkavad parema kvaliteediga olema. Et nagu mõte põhimõtteliselt samaks neil, et
ma teen selles kohas pildi ja siis kirjutan nagu teksti peale sinna, aga ma hakkan teist fonti kasutama ja tekst peaks olema paremini loetav. Isenest ma algselt mõtlesin, ma filmin selle video tuas, aga kuna tuli mõte, et teem püssis ka sellise väikse tiiru, siis filmin siin selle ära. Aga jah, praegu uuest aastast siis nii palju. Nüüd järgmine video, ma ei tea, millal tuleb. Kui tuleb öine püssi, siis tuleb. Aga tõenäoliselt siin nüüd uus video, ma ei oskagi öelda, millal tuleb. Võibolla tuleb kuskil kuu aja pärast, nädala aja pärast. Ei oska praegu öelda. Aga jah, me liigume edasi natuke. Ja siis kui jõuame kuhugi järgmisesse kohta, siis ma räägin veel milleski toimuvast ja tulevast. Nii, jõudsime siia mälestus Mari juurde. Siukese mälestus kivi juurde seda püssi jõujaama. Vist, noh, jah, teda mälestaks seda püssi jõujaama. Ja jõujaam on isenesest seal, praegu on natuke valgus näha. Siin on taha jääb. Ikka sama seisus nagu talati on. Midagi seal väga muutunud ei ole. Aga liigume edasi. Nii, püssi kultuurimaja on siin. Ja kuusk, mis siin siis on. Üks kuusk on veel püssis. Seda ma näitan hiljem. Nii, siin kõrval on püssi pood. Ja seal taga on näha siis püssis kolmandat kuuske. Üks oli veel siis repo ees, mida nägite eelmises videos, ja üks oli siin kultuurimaja ees. Eelmisel aastal, ja nüüd eelmisel aastal, siis aastal 2019, tehti ka siia skateplats. Mingid raketid on see peal. Ja. Nii, et aga mis siis ikka? Ma arvan seda, et me hakkame tasapisi tagasi liikuma ja ma hakkan video tasapisi lõpetama. Aga jah. Mulle kaamera natuke värises siin. Ma arvan, et aitäh, et te vaatasite seda videot ja ma kohtun teiega järgmises videos. Head aega!